Ӕрыгон чызгӕн йӕ бон уыд ӕнцонӕй амалхъом адӕймаг суӕвын, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы цы стыр уарзондзинад уыд аивадмӕ, уый йын йӕ фӕндтӕ аивта. Бакастӕй фидауцджын, йӕ хъӕлӕс тыхджын ӕмӕ аив, курдиатджын зарӕггӕнӕг Хъесаты Илона абон у нӕ уазӕг. Илона, ӕгас нӕм цу. Ӕгас цӕут, ӕхсызгон у абон та ногӕй фенын. Зӕгъ-ма, уый ӕцӕг у, хӕрзчысылӕй дын дӕ ныййарджытӕ микрофон куы балӕвар кодтой, уӕд ӕй абонмӕ дӕ зарын нал ныууагътай? Уый ӕцӕг хабар у, Альбинӕ. Гыццыл чызгӕй мӕ мӕхи цас хъуыды кӕнын, уыйбӕрц кодтон заргӕ. Зарын афтӕ уарзтон, ӕмӕ мӕ кӕдфӕнды дӕр фӕндыди мӕлӕуон сценӕйыл. Гыццыл куы уыдтӕн, уӕд-иу нӕ сыхы концерттӕ скодтам, сыхы сывӕллӕтты-иу ӕрӕмбырд кодтон мӕхӕдӕг, ӕмӕ-иу се ппӕтӕн дӕр радтон рольтӕ, фӕлӕ-иу мӕхӕдӕг та кодтон заргӕ. О, мӕ-иу нӕ ныййарджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтам, нӕ сыхӕгтӕн, билеттӕ дӕр-иу уӕй кодтам. Тынг хъӕлдзӕгӕй ӕрвыстон мӕ сабибонтӕ, фӕлӕ мӕнӕ ды куыд зӕгъыс, микрофон мын куы балӕвар кодтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ноджы тынгдӕр тырныдтӕн сценӕмӕ рахизынмӕ. Уый тыххӕй мӕ микрофон уыди ӕцӕг микрофон, переносной. Мӕнӕ ӕртӕккӕ чи ис, радиомикрофонтӕ, ахӕм микрофон мын сластой Мӕскуыйӕ. Уый уыди мӕ фыдымбал, ӕмӕ мын ӕй куы сласта, ӕмӕ мын ӕй куы балӕвар кодта, уӕд мӕ цинӕн кӕрон нӕ уыди. Мӕ мад ӕмӕ мын ӕй мӕ фыд баиу кодтой музыкальный центрмӕ, хӕдзӕртты-иу нӕ уыди музыкальный центртӕ раздӕр. Ӕмӕ уыцы микрофонӕн йӕ хуылфы уыди кассетӕтӕ ӕмӕ йемӕ чингуытӕ. Ӕмӕ уыцы чингуыты та уыди зарджытӕ. Ӕмӕ ахъуыды кӕн, ӕз куыд цин кодтон, уыцы минусовкӕтӕ мӕ къухмӕ куы бахаудтой, ӕмӕ сӕ мӕ бон куы уыди кӕсын, зарын, ахуыр кӕнын. Репертуар сахуыр кодтон иууылдӕр Пугачевайы, София Ротаруйы, Аллегровайы, суанг ма нӕлгоймӕгты зарджытӕ дӕр зыдтон. Ӕмӕ-иу исты хъӕлдзӕгдзинад куы уыди, кӕнӕ нӕ сыхы, кӕнӕ нӕ хиуӕттӕм, уӕд-иу загътой, Илонӕй ракӕндзыстут йӕ микрофонимӕ ӕмӕ нын азара. Ӕмӕ та ӕз дӕр мӕхи ацӕттӕ кодтон, мӕнӕ гыццыл артист куыд вӕййы, афтӕ. Ӕмӕ-иу ратахтӕн, мӕнӕ цӕмӕй тагъддӕр сценӕмӕ рахизон ӕмӕ та азарон. Мӕ ходӕй мӕ афтӕ мӕ зӕрдӕйы ис уарзондзинад сценӕмӕ, уарзондзинад зарынмӕ ӕмӕ мӕ ходӕй мӕ гыццылӕй мӕ фӕнды адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнын кӕдфӕнды дӕр. Илона, куыд зонӕм, афтӕмӕй Ӕрыдоны райгуырдтӕ, хъомыл кодтай уым дӕр нӕ. Йе скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ цы зарӕггӕнджыты къорд сарӕзтай, уый тыххӕй ма нын дӕхӕдӕг бӕлвырддӕр радзур. Дӕ ахуыргӕнӕг, курдиатджын ахуыргӕнӕг нӕ Хъулаты Фатимӕ дын бауарзын кодта? Хъулаты Фатимӕйӕн абон дӕр ын фӕзӕгъын тынг стыр бузныг Фатимӕйӕн. Уый фӕрцы байдыдтон уарзын иминӕ дӕр зарын раст, мӕнӕ зарӕггӕнӕг раст куыд хъуамӕ зара, мӕ хъӕлӕс мын сывӕрдта, раст куыд улӕфӕм, уый мын бацамыдта зарӕггӕнӕг ӕндӕр хуызӕн улӕфы заргӕйӕ. Ӕмӕ йын стыр бузныг йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, кӕй мӕ райста, гъе уӕд йӕ къордмӕ, къорд хуындис «Бриллиант», ӕмӕ-иу чызджытимӕ концерттӕ лӕвӕрдтам арӕх районты, Ӕмӕ-иу концерттӕ куы кодтам, уӕд-иу иухуызӕн къабаты рацыдыстӕм иууылдӕр, бахуыйын-иу сӕ кодтам, тынг-иу нӕхи цӕттӕ кодтам концерттӕм, суанг ма-иу нӕ дзабыртӕ дӕр иухуызӕттӕ балхӕдтам. Нӕ ныййарджытӕ дӕр фӕндыди, цӕмӕй сӕ сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ рухс кӕной. Ӕмӕ-иу рамбырд сты уыдон дӕр, ӕмӕ хъуыды кодтой, куыд хуыздӕр скӕнӕм, иннӕ концертмӕ та сын цы костюмтӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Ӕмӕ-иу афтӕ куы рахызтыстӕм сценӕмӕ, ӕмӕ-иу ӕнӕхъӕн концерт куы радтам, ӕмӕ-иу ахӕм дзӕбӕх зарджытӕ фӕзардыстӕм. Алчидӕр дзы тынг хорз зарыди чызджытӕй, алчидӕр дзы профессионально сахуыр и зарын Фатимӕйы фӕрцы. Ӕмӕ-иу афтӕ адӕм ӕрбацыдысты нӕ концерттӕм ӕмӕ-иу ныл цин кодтой. Стӕй та нӕ уӕд Фатимӕ райдыдта ласын стыр конкурстӕм, республиканскитӕм, ӕмӕ-иу тынг уым дӕр фыццаг бынӕттӕ бацахстой нӕ къорд. Ӕмӕ Афтӕ нӕ районӕн йӕ ном стыр кодтам мах, нӕ къорд «Бриллиант». Уый тыххӕй уын стыр бузныг, Илона. Ер хӕххон металлургон институты къултыл бирӕ рӕстӕг уыд фенӕн дӕ къамтӕ, куыд зарыс, афтӕмӕй. Хӕххон институты куы ахуыр кодтон, уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Институтмӕ куы бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уӕд мӕ фыццаджыдӕр бафарстой, студентты уалдзӕг куы уа, уӕд уӕ бон цы у, кӕмӕн зарын у йӕ бон, кӕмӕн кафын у йӕ бон, чи ведущийы ролы хъаздзӕни. Ӕмӕ загътон, мӕ бон у зарын, кӕд хъӕуӕд кафгӕ дӕр акӕндзынӕн, кафджытӕм дӕр цыдтӕн, фӕлӕ фылдӕр уарзтон кӕдфӕнды дӕр зарын. Ӕмӕ-иу студентты уалдзӕг куы уыди, уӕд-иу разарыдтӕн, Ӕмӕ-иу фыццаг бынӕттӕ куы рбахастон мӕ факультетӕн, уӕд-иу мӕ мӕ декан дӕр, ректор дӕр институты иу мын балӕвар кодтой дипломтӕ, грамотӕтӕ. Ӕмӕ сӕ абоны бон дӕр мӕ хӕдзары сты ӕмӕ сӕрыстыр дӕн институты дӕр афтӕ, кӕй мӕ уарзтой, кӕй мӕ нымадтой. Ер кӕд ӕндӕр дӕсныйадыл сахуыр кодта Илона, уӕддӕр. равзӕрстай эстрадӕ, нӕ? Уӕндон къахдзӕфтӕ кодтай де стыр бӕллицмӕ, профессионалон зарӕггӕнӕг суӕвын. Зӕгъӕм, Останкинойы архайдтай иу стыр конкурсы, нӕ? О, Останкиномӕ куыдӕй бацыдтӕн, уый уын радзурон. Ме фсымӕр ахуыр кодта Мӕскуыйы ӕмӕ йӕм ацыдтӕн бӕрӕггӕнӕг. Ӕмӕ бадтӕн, телевизор скодтон, уарзын канал Муз-ТВ, Ру-ТВ, ӕмӕ уыцы канал Яна Чурикова ӕмӕ нӕ «Фабрика звезд» куы цыдис, уыцы передача, программӕ иууылдӕр зонынц. Йе уӕд Яна Чурикова скодта конкурс ноджыдӕр иу конкурсмӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр ме фсымӕрӕн загътон, ӕмӕ мӕ акодта Останкиномӕ, ӕмӕ фӕбадтӕн уым, очереды уыдтӕн 100 кӕцыдӕр ну, нал ӕрхъуыды кӕндзӕн. Тынг стыр очередь уыди, фӕлӕ фӕбадтӕн иунӕгӕй. Ме фсымӕр загъта, ӕз нал ӕнхъӕлмӕ кӕсын демӕ, дӕхӕдӕг базон, хорз. Уӕд дзы хъуыди азарын акапельно, ӕмӕ акапельно акодтон Пугачевайы зарӕг «Любовь, похожая на сон». Ам Илона бахатыр кӕд гӕнӕн ис, уӕд махӕн дӕр уыцы скъуыддзаг акӕн. Любовь, похожая на сон, счастливым сделала мой дом. Но вопреки законам сна, пускай не кончится она. Ох, куыд тыхджын мӕ куыд рӕсугъд хъӕлӕс дын, Илона, стыр бузныг дын. Бузныг, сымахӕн дӕр стыр бузныг. Мах афтӕ азардтӕн акапельно ӕмӕ мын загътой, дыккаг турмӕ дӕм фӕдзурдзыстӕм, кӕд нӕ зӕрдӕмӕ бацӕуай, кӕд уыйбӕрц адӕмы астӕу дӕ равзарӕм, уӕд. Ну, ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ӕмӕ афтӕ рацӕудзынӕн размӕ уым, фӕлӕ мӕм ӕрбадзырдтой. Ӕмӕ та дыккаг турмӕ дӕр ӕрбацыдтӕн, дыккаг тур та уже зарыдыстӕм под минусовку, уже сценӕйыл. Ӕмӕ та нӕ ногӕй кӕй равзӕрстой, уыцы адӕмӕй отбор кодтой жюри. Афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иу хуыцау куывта ӕмӕ мӕнӕн, ӕмӕ бахаудтӕн Останкиномӕ институт эстрады кино и телевидение. Мӕ хом байдыдтон Останкинойы о ахуыр кӕнын. Ай, тынг афтӕ мӕ фырцинӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕхъӕн ӕхсӕв нӕ бафынӕй дӕн. Илона, Ерхосы конкурсы уӕлахиздзаутӕй иу ды уыдтӕ, уый тынг ӕхсызгон у махӕн. Бӕлвырддӕр ма нын радзур, Останкинойы цы эстрадон скъола уыди, уый тыххӕй. Останкинойы уыдис тынг дзӕбӕх эстрадон скъола. Мӕнӕ куыд загътон, Яна Чурикова ӕрӕмбырд кодта се ппӕт дӕр педагогты, фабрикӕ «Звезды» чи уыдысты, уыцы педагогты ахуыр кодтой дарддӕр мӕн зарын. Ӕмӕ ӕз тынг сӕрыстыр уыдтӕн мӕхӕдӕг мӕхицӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ афтӕ уыцы амонд мӕм кӕй ракасти, уый ахӕм адӕмимӕ кӕй куыстон, кӕй ахуыр кодтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы зыдтон, уыдоныл ма ноджыдӕр фылдӕр бафтыди, ӕмӕ мӕ хъӕлӕс мын афтӕ бынтондӕр срӕсугъд кодтой, ӕмӕ мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕхицӕй ӕнхъӕл кӕй нӕ уыдтӕн, уыдон дӕр ма байгом кодтон. Останкинойы куы ахуыр кодтам, уӕд дзы цыдис передача «Дуэты со звездами». Ӕмӕ мӕнӕ-иу нӕм ӕрбацыдысты стъалытӕ Уӕрӕсейы стъалытӕ. Иосиф Кобзон, Олег Газманов, Лолита Милявская, Аллегрова Ирина ӕмӕ ма тынг бирӕтӕ. Ӕмӕ-иу нӕм бадтысты жюрийы. Ӕмӕ-иу дзы алкӕцы дӕр загъта конкурсы фӕстӕ, концерты фӕстӕ йӕ ныхӕсты. Ӕмӕ мын тынг фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ Иосиф Давыдович Кобзон, рухсаг уӕд, уый ныхӕстӕ. Уый мын загъта, ӕз дӕ уынын сценӕйыл ӕмӕ дӕ фӕндаг рӕсугъд уыдзӕни ӕмӕ даргъ уӕрӕх уыдзӕни ӕмӕ размӕ цу. Мӕ уыцы ныхӕстӕ куы фехъуыстон, бынтондӕр мӕхиуыл мӕхӕдӕг баууӕндыдтӕн ӕмӕ загътон, ӕвӕццӕгӕн мӕ мӕ дӕр хай у мӕ професси ӕмӕ мӕ хъӕуы цӕуын размӕ ӕмӕ мын хъуамӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ма уа ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр мӕхӕдӕг мӕхиуыл кусон ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ ӕз никуы рлӕууыдтӕн иу ран, никуы рбадтӕн. Афтӕ кусын бонӕй-бонмӕ мӕхиуыл ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр, мӕ царды мидӕг кӕуыл амбӕлдтӕн, иу бон дӕр ыл никуы фӕфӕсмон кодтон, уым кӕй ахуыр кодтон, Мӕскуыйы кӕй цардтӕн, кусгӕ дӕр дзы фӕкодтон бирӕ, тынг бирӕ чындзӕхсӕвтӕ, хорздзинӕдтӕ, хъӕлдзӕгдзинӕдтӕ адӕмӕн сӕ, сӕ бӕрӕгбӕттӕ рӕсугъд кодтон, зарыдтӕн. Мӕ афтӕмӕй мӕ зӕрдӕйы тынг рухсӕй баззадис Мӕскуы, Останкино ӕмӕ мӕ царды уыцы рӕстӕгӕн тынг стыр бузныг зӕгъын Хуыцауӕн. Илона, кӕд нӕма ӕрыгон дӕ, уӕддӕр абоны онг архайдтай тынг бирӕ конкурстӕ ӕмӕ фестивальты, зӕгъ-ма, уыдонӕй дӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр кӕцытӕ сты? Тынг бирӕ конкурсты уыдтӕн, куыд зӕгъыс, афтӕ. Мӕ зӕрдӕ дзы баззади мӕ мӕ хъуыдыты. Туркы куы уыдтӕн город Аланийы, уыдис международный конкурс, дыууӕ зарӕджы дзы кодтон. Фыццаг бынат мӕм балӕвар кодтой, ой, тынг мӕ зӕрдӕйы баззади. Диплом ӕмӕ мын стыр кубок радтой, афтӕмӕй сӕрыстырӕй ссыдтӕн ӕмӕ сӕ куыд зӕгъын, хӕдзар ӕмбырд кӕнын, кубоктӕ дӕр, дипломтӕ дӕр ӕмӕ сыл мӕ ныййарджытӕ цин кӕнынц абоны бон дӕр. Илона, дӕ фыццаг зарджытӕй иу ӕнӕдӕуӕй уайтагъд ссардта адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг, зӕгъ-ма, чи йӕ ныффыста? Уыцы зарӕг мӕхӕдӕг дӕр афтӕ тынг уарзын, Альбинӕ, ӕмӕ лӕгъстӕ фӕкӕнын йе дӕр ма Туган Туаев ӕй ныффыста. Уыцы зарӕг ӕндӕрхуызӕн аранжировкӕ дӕр скодтон, адӕмы зӕрдӕмӕ куыдфӕндыйӕ дӕр цӕуы, ӕмӕ мӕ фӕнды бӕргӕ Туган, куы ма нын ныффыссис рӕсугъд зарджытӕ, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Герода, абон та кӕимӕ кусыс фылдӕр? Абон кусын фылдӕр Маргарита Бираговаимӕ. Уый мын фыссы уырыссаг зарджытӕ, ме ппӕт зарджытӕ дӕр мӕ рӕсугъд зарджытӕ фыссы Маргарита. Ирон зарджытӕ та мӕхӕдӕг райдыдтон фыссын. Илона, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ арӕх ӕрбадзурынц курдиатимӕ Хъесаты Илонайы зарӕг нын фехъусын кӕнут, зӕгъгӕ, цавӕр сын балӕвар кӕндзынӕ, зӕгъ-ма. Абон сын балӕвар кӕндзынӕн мӕнӕ кӕцы зарӕг цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ ӕнӕ дӕуӕй, уыцы зарӕг сын азарӕм, Альбинӕ, ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнӕм. Ӕз дӕр ӕм тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Дӕхӕдӕг куыд рӕсугъдтӕ дӕ цард дӕр афтӕ уӕд, Илона, ӕмӕ рахиз нӕ сценӕмӕ. Стыр бузныг, дӕ цӕрӕнбон бирӕ, Альбинӕ. Дӕ уарзгӕ цӕстӕнгасӕй дӕ мидбыл бахудтӕй. Мӕ сон зӕрдӕйы дуӕрттӕ ӕнцонӕй бакодтай. Фӕлмӕн ныхӕсты зӕлтӕм мӕ зӕрдӕ баради. Уый уарзонады стъӕлфӕн мӕ риуыл ауади. Нал уынын ӕнӕдӕуӕй, ӕнӕдӕуӕй мӕ цард. Ды мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ссудзын кодтай арт. Нал мын ис ӕнӕдӕуӕй, ӕнӕдӕуӕй цӕрӕн. Демӕ уӕвын амонд у, уый амонд у мӕнӕн. Дӕуӕн дӕр кӕд дӕ зӕрдӕ мӕ уындӕй баради, Кӕд уарзонады стъӕлфӕн дӕуыл дӕр ауади, Уӕд ды дӕр ӕмбарыс, кӕй дӕ мӕ зӕрдӕйы. Уӕд ды дӕр ӕнкъарыс, мӕ хос дӕумӕ кӕй и. Нал уынын ӕнӕ дӕуӕй, ӕнӕ дӕуӕй мӕ цард. Ды мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ссудзын кодтай арт. Нал мын ис ӕнӕ дӕуӕй, ӕнӕ дӕуӕй цӕрӕн. Демӕ уӕвын амонд у, уый амонд у мӕнӕн. Ӕнӕ дӕуӕй цӕра. Демӕ уӕвын амонд у, уый амонд у мӕнӕн. Нал уынын ӕнӕ дӕуӕй, ӕнӕ дӕуӕй мӕ цард. Ды мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ӕссудзын кодтай.